Yun. Yan o my friend, sinabit. Sabit, ayos. Thank you Lord. Yan. Thank you Lord. Mamaya kasing balitan natin to. Sira na yung ano tayo dyan. Buka natin dito kasing so dito lang. Kan disabit dyan. Dali lang. Oh yun, alis ka na. Peace on. Peace on. Yeah. Welcome back bro, good morning. Dito pa rin tayo sa sea line. So medyo na huli tayo. Ulit na. Bukan lang natin. Bukan mo natin magano, bite in it. Okay. Sigrag. Yan. Okay, kita tayo doon. Lusong tayo doon. Konti. Medyo mga ano pa. Mamaya luslo tayo din mamaya. So dito lang muna tayo. Medyo malalim pa. So unang ka sa bite in it natin. Palain tayo ni Lord. Unang ka sa ating bite in it. Luma na yung ano ko, shrimp. Tumas na yata yan. Ipa natin. Sana hindi sabitin. Maraming sabit dito. Yes! Peace on. Thank you Lord. Unang cast na. Peace on tayo. Uy, wala. Sira na yung ano ko. Ay guys, sinabit. Sinabit mga kapising. Ayan na. Patay. Sinabit niya, sinabit. Pas ka dyan. Ala, sinabit. Yun. Sinabit na fishing. Yan o my friend, sinabit. Siri. Uy, lalim. Siri siya. Sinabit, ayos. Thank you Lord. Dapat yun yung isang hook. Ang lagot. Ito. Ayan. Thank you Lord. May kasing siri tayo. Dito na natin muna ilagay. Ayan. So balitan natin to. Three, 4, 5. Sira na yung natin kapising.
Ayan lang. Ayan. Ano siya? Nag-lost. Ayan tayo dyan. Buka natin dito. Kasing yan. Sila. Aywa. Thank you, Lord. Huwag sabitin. Ay, sabit naman. Sabitin. Huwag sabitin. Yay, sinabit na. Palitan natin ito. Ano? Yun. Meron ba? Yun, meron. Thank you, Lord. Aywa. Yun. Wala. Thank you, Lord. Palitan natin ng ano, kapising. Palit tayo ng reel. So, dito lang. Pang-apat. Lakas. Yun. Thank you, Lord. Ayun, ganda na to. Aywa. Yes, thank you, Lord. Aywa. Peace on. Huwag sabitin. Huwag sabitin. Kaya sabit yan. Yan, no? Kan sabit yan. Bilhin ako ng bagong rad. Yun. Thank you, Lord. Aywa. Paper piece pala. Paper piece. Yak. Kala ko ano. Ikaw pala to. Kaya pala. Hindi lang. Kalma. Ay. Uy. Hindi lang. Oops. Ang gulo talaga nito. Ayan. Yun. Oh, yun. Tigas na rin itong ano. Yan. Yun. Lakas talaga na agas dyan. Peace on. Yes, peace on. Peace on. Aywa. Peace on. Huwag sabitin. Peace on. Sabit mo naman. Kita ang sabit yan. Ay. Pero ano yung sabit yan? Yan. Ano ang sabit yan? Ano? Mga lusay lang yan. Seaweeds. Sa mga ano. Walang bato.
Aywa, thank you Lord. Oy, papirpis ulit. Giyak. Giyahak ng papirpisa. Ada dagang papirpis dire. Oh my God. Lako na. Bye. Papirpis pala. Meron dyan. Ikon. Patay. Saya. Balik. Balikan natin. Yun na yun. Loh. Yan na yan, Re. Dali. Dito lang yan.